Una gud mɔnin, mi fambul dɛn na Sierra Leone. Unfortunately, as una de si, wi ɔl na Sierra Leoneans, wi de na ya, wi de na prizin we sɔm ɔf wi dɛn kech wi na Libya, sɔm na Tunisia, frɔm difrɛn difrɛn say dɛn kech wi. Rili, as una de si wi de so, wi ɔl na Sierra Leone, wi de sɔfa tumɔch. Sɔm ɔf wi dɔn tek 8 mɔnt, sɔm ɔf wi de du ivin 1 ia dɛn na ya. Si wi sista dɛn, si wi pikin dɛn, si ivin wi brɔda dɛn, aw de sɔfa. Wi de it wit animal dɛn na ya. Ivin usay wi de tɔylɛt bak, na de wi de slip. So wi de plid to di gɔvmɛnt ɛn wi de plid to wi Soriat ɔganayzeshɔn dɛn, lɛ dɛn kam in na wi rɛskyu. Lɛ dɛn rɛskyu wi Salon pipul dɛn. Rili, sɔm ɔf wi brɔda dɛn de day. Dɛn de trit wi lɛk an animal, dɛn de bit wi, dɛn de du wi ɔl kayn tin. Wi de plid to di gɔvmɛnt, duya ɛn Soriat ɔganayzeshɔn dɛn. Lɛ dɛn rɛskyu wi bak, lɛ dɛn kam ristɔ wi bak na wi kɔntri. Wi de plid to di gɔvmɛnt as una de si di ɛnvayrɔmɛnt we wi de slip. I nɔ gud lukin, natin. Ivin sɛf wi pikin dɛn, luk dɛn, sɔm nɔ de wit klos. Ivin sɔm ɔf wi sɛf, rili, if wi si sɔm ɔf wi brɔda dɛn an dɔn brok, dɛn de na ɔspitul rayt naw. Wi de sɔfa. Rayt naw na Assamaka wi de so prɛzɛntli. Dɛn dɔn pul wi insay di dɛzat, wi waka bɔt Assamaka na Niger. Na Niger. Wi dɔn waka bɔt 48 mayl. Wi dɔn waka tek kam na Niger na ya. Sɔm day na rod sɛf. Unfortunately, wi nɔ bin ebul tek da vidio de bikɔs wi de in trɛt ɛn dɛn kam bit wi. So duya wi de plid to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone ɛn di Soriat ɔganayzeshɔn dɛn, lɛ dɛn kam to wan. Rayt naw, wi nɔ gɛt fud, wata nɔ de, natin nɔ de. As yu kin si, na wi brɔda dɛn de wa, na wi sista dɛn de wa. Ivin mi we de tɔk so, mi na Sierra Leonean, mi nem na Mohammed Conteh, mi na disebul, a de na Wellington, Congo Water. So wi de plid duya to di Soriat ɔganayzeshɔn, duya lɛ dɛn ɛp wi. If nɔto dat, wi de lɔs wi layf as Sierra Leoneans dɛn. Wi lɔv wi kɔntri, wi kɔmɔt na wi kɔntri fɔ kam, fɔ lɛ wi kam strayk fɔ famili dɛn. Bɔt unfortunately, na dis na di sityueshɔn we dɔn mit wi rayt naw. So wi de plid to Papa Gɔvmɛnt, duya, lɛ dɛn sɛn rɛskyu tim fɔ wi, lɛ dɛn ritɔn wi bak na wi kɔntri. Duya wi de beg, as yu de si. Oke. As una de si usay wi de slip, as una de si di wata wi de drink ova ya, dis na di wata dis, wi ɔl de liv wit animal dɛn. Ples nɔ gud, wata nɔ de fɔ drink, fud nɔ de fɔ drink. Sɔm man dɔn stɔk ya so fɔ 8 mɔnt, 9 mɔnt. Sɔm dɛn ol in Tunisia, sɔm na Algeria. Ɛn bisayd we dɛn de kech wi na rod, wi dɔn gɛt so mɛni pipul dɛn we wi dɔn lɔs naw, na di ples dɛn so wi de slip. As una de si, dis nɔto pɔlitiks. Una jɔs gɛt fɔ ɛp wi. Dis na di ples dɛn we wi de slip. Dis na aw wi de slip. As una de si, na insay bafa, na grɔn wi de slip. Luk wi tin dɛn ɔl. No fud, no wata. No fud, no wata. Wi de sɔfa naw. Wi dɔn stɔk ya fɔ 9 mɔnt, 10 mɔnt. Sɔm pipul, polis ol dɛn na Tunisia, sɔm dɛn ol dɛn Algeria. Lɛk sɔm ɔf dɛn pikin dɛn so, most ɔf dɛn, dɛn perɛnt dɛn nɔ de. Bɔt lɛk we na Sierra Leoneans dɛn, wi jɔs de tek dɛn nɔmɔ ɛn kɛr dɛn ova. So sins we polis dɛn kam lɛf wi ya, naw dɛn kam stɔk wi, wi dɔn de ya, wi nɔ de muv. Dis na di pikin dɛn dis we at lis tu ɔf dɛm, wi nɔ de si dɛn perɛnt dɛn. Wi mit dɛn ɔn di we, wi bring dɛn kam. So na di ples dɛn dis we wi de slip. Duya, nɔto bay pɔlitiks, nɔto bay ɛnitin so fa. Una ɛp wi. Una ɛp wi, lɛ wi lɛf fɔ de stɔk na ya so layf de go, ɛlt de go, pipul dɛn de sik, pipul dɛn de sɔfa. So dis di ples dɛn we wi de slip. Dis na di ɛnvayrɔmɛnt dis. Na Niger. Du una ɛp wi. Una ɛp wi, lɛ wi kɔmɔt na ya so. Wi de sɔfa. Wi rili, rili de sɔfa. Wi kam awt, wi nɔ kam awt in da kayn we fɔ go tif ɔ fɔ du ɛnitin so fa. Wi kam awt fɔ wi famili, fɔ go strɔgul ɛn fɔ go fɛt. Ɛn polis ol wi ɔn di we, wi kam stɔk ya fɔ mɔ dan 8 to 9 mɔnt naw insay Niger, Assamaka. Dis na di 3rd July 2024. 3rd July 2024. 3rd July 2024. So, Chia, kam tɔk smɔl. Chia, kam tɔk smɔl. Oke, Chia. Wɛl, Salon pipul dɛn, at lis, a tink una ɔl dɔn si di kayn sipireshɔn. Dis na wi yon Chia dis. Na Assamaka wi de, ɛn di kayn we wi de struggle na ya, i tumɔch. Sɔm man dɛn dɔn kech am na Tunisia, Algeria. Sɔm man dɔn go 1 mɔnt prizin, sɔm man dɔn go 2 mɔnt prizin. Rayt naw we wi de tɔk so, wi gɛt sɔm man dɛn naw we na krɔch dɛn de waka wit. We sɔm man ivin in fut nɔ de egen. Di uman dɛn, wi gɛt bɛlɛ uman dɛn na ya. IOM dɛn dɔn lɛf wi na pas 7 mɔnt. Te tide wi de na Assamaka. Di wan dɛn sɛf we de Agadez, na sɔmtin lɛk 1 ia dɛn de spɛn de. So te tide, wi ya, Papa Gɔvmɛnt, wi de beg. Bikɔs dis naw wi gɛt am ɔfishali frɔm di IOM, dɛn se wi gɔvmɛnt na in nɔ de kam fɔ wi. Abi. Na in mek duya na beg wi de beg una. Bikɔs if dɛn bin jɔs si nɔmɔ na prɔblɛm we wi gɛt, wi fɔ ɔndastand. Bɔt dɛn se na Salon gɔvmɛnt nɔ kɔl fɔ wi. Na in mek wi de plid to Papa Gɔvmɛnt. Duya, lɛ wi go wetin wi bin dɔn lɔs na kɔntri. Duya, at lis lɛ wi go fɛt, lɛ wi sɛtul, lɛ wi riples ɛvritin we wi dɔn gɛt. At lis di mos layf na in impɔtant. Duya Papa Gɔvmɛnt, wi de beg. Mi na di chiaman na Assamaka, mi na Ibrahim Kaloko, a de Mountain Court. Yɛs, so una gud mɔnin, ɛvribɔdi. Yɛs, Dr. Julius Maada Bio, wi de fɛn fevɔ fɔ yu. Wi de aks yu fevɔ fɔ ɛp wi. Naw, rayt naw, wi de sɔfa na dis Assamaka ya. Di ples i tu bɔrin. No ɛnjɔymɛnt, no natin. Wi de sɔfa. Duya, wan man ɛp wi. Duya, Mr. Dr. Julius Maada Bio. Duya, Dr. Maada Bio, ɛp wi children dɛn, dɛn de strɛnj, dɛn de sɔfa, dɛn de pɔnish. No gud.